ГӀалгӀайчоьнан дозанца йолчу меттигашкахь шуьйра инфраструктура кхоллар тӀедожийна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен Ӏедалхошна. Цигахь туристийн маршруташ кхолла дагахь ву Кадыров. Хууш ма-хиллара, Нохчийчоьнна а, ГӀалгӀайчоьнна а юкъара доза билгалдаккхарх лаьцна барт бинера цу шина республикан куьйгалхоша гезгмашин беттан 26-чехь. ТӀаьхьо иза тӀечӀагӀбира шина республикан парламенташа. И низам болх бан доладелла гӀадужу-беттан 16-чехь. Инфраструктура кхиош, Малхбузера территореш оьшучу хьоле ялош Ӏуналла дар тӀедожийна Кадыровс парламентан спикерна Даудов Мухьаммадна а, хьалхарчу вице-премьерна Тумхаджиев Ӏийсана а. Нохчийчоьнан малхбузехь Ӏуьллуш ю ТӀехьа-Мартан а, Соьлжан а кӀошташ. ГӀадужу-беттан хьалхарчу дийнахь лаьрча Нохчийн Республикехь бехачу бахархойн терахь ду 1 451 800 стаг. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчоь тахана хаамийн агенталло. Стохка оццу хенахь хиллачуьнца дуьстича, республикан бахархойн терахь тӀекхетта 21 400 стагана. Вуьшта аьлча, Нохчийчоьнан бахархой тӀекхетта 1,8 процентана. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен Инстаграмерчу агӀон тӀехь яздина, ша дукха ойла йина хиларх лаьцна, юучуьнца доьзна шен дегӀан терго ца ечу ГИБДД-н белхалойх пайда муха оьцур бара те бохучух. Цхьа вариант санна, Нохчийчоьнан куьйгалхочунна хетарехь, уьш дӀахӀитто мегар дара цӀерпоштан некъах дехьаволийлашкахь шлагбаумийн метта я некъийн йистошкахь урамийн цӀераш тӀехь йолу гӀургӀаш карахь. Кадыровна хетарехь, цу гӀуллакхо пайда бохьур бара шайна тӀех бестинчу некъан полисхошна. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дийцарехь, эхь ду Соьлжа-ГӀалин урамашкахь цу тайпа хатӀ долу ГИБДД-н белхалой латтар. Иза мегар долуш хӀума дац, аьлла яздина цо. Журналистан Хашогги Джамалан дакъа меженашка дӀасадаьккхина хӀаллакдина хилла СаӀудийн пачхьалкхан Истамбулерчу консульствехь иза садукъийна вийначул тӀаьхьа. Цунах лаьцна дуьйцуш ду Туркойчоьнан инарла прокуратуро динчу дӀахаийтарехь. Цхьа кӀира хьалха туркойн полицино шайна бакъо ялар дехнера СаӀудийн консульствон кертахь йолчу гӀу чохь таллам бан, цу чохь журналистан дегӀан меженаш къайлаяьхна хила мега аьлла шеко йолуш. Кху тӀаьхьарчу 10 баттахь Нохчийчохь хаъал лахделла некъан хьозамаш хилар а, оцу бохамашкахь адамаш кхалхар а. Шен Инстаграмерчу агӀонехь цунах лаьцна хаам бина Кадыров Рамзана. Цо дийцарехь, нагахь стохка оццу хенан чохь 280 некъан хьозам хиллехь, кхушара и терахь ду 175. Цуьнца цхьаьна лахделла цу бохамашкахь адамаш кхалхар, 91-на тӀера 67-на тӀе кхаччалц.